Shwmai? Helo, Diane. Shwmai. Ti'n iawn? O ia, da iawn, diolch. Ardderchog. Shwma tawydd? Wel, mae tywydd yn heilog ac yn braf ac yn tipyn bach yn oer. Nice iawn. Oh, Just fel Cymru. just fel Cymru. Nawr, Diane, pam o'ch chi'n eisiau siarad Cymraeg? Wel, nawr dwi'n eisiau siarad Cymraeg achos wi wedi cwmpo mewn cariad gyda'r iaith. Ond dechreuais i ddysgu cyn i fi fynd ar wyliau yn Gymru. Ac ar y pryd, o'n i'n moyn just gwybod sut i ynganu enwa yn gywir. A sut nes ti ddechrau dysgu felly? Ar-line. Wi wedi wneud y cwrsiau ar-line Say Something in Welsh. Ac hefyd wedi gwrando ar Radio Cymru ac darllen y pethau ar-line ac yn y blaen. A hwb. Hwb hefyd. Wrth gwrs, ie. Wi'n gwylio hwb ar YouTube. Oh, ffantastig, da iawn. Nawr, Diane, ble ydych chi'n byw? Wi'n byw yn Alexandria, Virginia, sy'n agos at Washington, DC. That's amazing. International dysgu Cymraeg. Ffantastig. Dych chi'n wedi bod i Gymru? Ydw, wi wedi bod tair gwaith nawr. I bootcamps yn Rosyth i siarad dim yn Gymraeg am wythnos gyfan gyda pobl SSIW, Say Something in Welsh, ac hefyd i'r Eisteddfoda yn Wrexham ac am Morgannwg eleni. Be oedd ti'n feddwl o'r Steddfod? Oedd e'n dipyn o sioc i ti? Mae sioc, ond mae'n fel parti mawr ac mae fel aduniad teulu, felly. Mae'n hyfryd. Anhygoel. A dwi'n licio dy acen Americanaidd pan ti'n siarad Cymraeg. Mae hwnna cool iawn. It's lovely. Diolch. Ydy o wedi newid dy fywyd di dipyn bach? Ydy o wedi ychwanegu lot i dy fywyd di? Oherwydd y Gymraeg, wi wedi ymweld â'r Cymdeithas Dewi Sant yma, ac nawr wi ar fwrdd y Cymdeithas. Deud wrthai am Gymdeithas Dewi Sant. Beth ydy'r Gymdeithas? Mae'r Cymdeithas Dewi Sant yw cymdeithas pobl o Gymru ac pobl gyda diddordebau yn Gymru yn y ddinas yma. Mae llawer iawn o dinasoedd yn yr Unol Daleithiau yn cael cymdeithasu Dewi Sant neu rhywbeth fel yna. Ac mae rai gweithgareddau ar gael. I ni'n gwneud cinio dydd Gwyl Dewi. I ni'n gwneud grwpiau bach i ddarllen llyfrau. Ac pob math fel yna. Mae'n modd da iawn i gysylltu gyda pobl eraill, gyda diddordeb yn Gymru. Da iawn. Wel, Diane, mae wedi bod yn hyfryd cael sgwrs efo ti. Ti'n ysbrydoliaeth i ni yn fama. Dalia ati, a mwynha, ti'n amlwg yn mwynhau'r gymdeithas ti'n rhan ohoni. Felly, cofio ni at bawb yng Nghymdeithas Dewi Sant yn fana. A falle, ddawn ni draw i ddeud helo rhywbryd. Wrth gwrs, diolch yn fawr. Dim probs. Hwyl, Diane. Hwyl fawr.